Hola, sean bienvenidos a un nuevo video. En este video les traigo cómo ustedes pueden hacerle una limpieza a su teclado mecánico en este caso. Y como pueden ver, aquí tengo el Keychron K4 que hace varios meses les traje el unboxing y la review. Pero desde ese entonces no le he hecho ningún mantenimiento, ninguna limpieza ligerita. De hecho, pues esta va a ser igual una limpieza. No le voy a desarmar nada, así va a ser pura limpieza. Y pues eso, como no lo había limpiado, pues aprovechando que lo voy a limpiar, les grabo este video por si ustedes tienen también un teclado de la marca Keychron o cualquier otro teclado mecánico, le puedan hacer esta limpieza muy fácil, muy rápido. Así que comencemos con el video. Bueno, como pueden ver, aquí ya estamos quitando las teclas. Este es un teclado 96%, por lo cual no les puse todo el video o todos los clips sacando las teclas porque son bastantes. Esto pues ustedes va a depender de qué teclado tengan, un 60%, un completo o en este caso pues un 96% que es un completo. Esto lo que hicimos, retirar primero todas las teclas. Esta herramienta en mi caso ya traía el teclado, la pincita, no sé cómo llamarla, pero si ustedes no tienen pues deberían de comprar una. Pero normalmente en la actualidad todos los teclados mecánicos ya traen esta, pues yo le digo pincita. Así que una vez retirado todas las teclas, pues aquí pueden ver, está bastante sucio. O sea, da asco, la verdad, da asco. Tiene cabello mío, tiene basurita, no sé, está muy sucio. Así lo que procede es limpiar toda esa parte. En este caso yo utilicé una brocha, que esta la utilizo para dar mantenimiento a la computadora. Y pues por ende la utilicé para darle un mantenimiento a el teclado. Y tienen que irle haciendo con cuidado, claro, pero también pues con un poquito de fuerza para que la basurita se vaya acumulando. Yo la acumulé en una esquina y ya ahí voltearlo para que pues por gravedad caiga la basura. Yo así le hice. Esto para, les digo, el polvo, el cabellito que va quedando, y ya para limpiarlo en sí la mugre que está, no sé, la mugre, suciedad, lo que está pegado. Utilicé una toallita y pues esto utilicé para limpiar esa, les digo, como mugrecita que se ve, como aceitito, no sé, la verdad que sea. Pero eso utilicé. Esta es una toallita normal, así que pueden utilizar esto, un trapo, lo que ustedes quieran. La cosa es que deben de ser cuidadosos, o también pueden utilizar un cotonete. En este caso, el cotonete pues les va a ser más fácil para llegar a las zonas, esas zonas muy estrechas, ¿saben? Con un cotonete puede ser bastante bueno para realizarlo. Entonces háganlo con cuidado, tárdense lo que se tengan que tardar, porque al final de cuentas este mantenimiento les ayudará a que su teclado les sirva durante mucho tiempo. Y muchos las teclas los ponen a remojar en jabón y todo eso. Yo no lo vi tan necesario porque sí tenían polvo, pero era muy poquito. Y yo las limpié igual con un trapito. Este sí estaba húmedo, lo limpié con eso para que se retirara el polvo que tenían por el exterior. Y yo solo eso hice, así que yo les recomiendo que hagan esto. Eso de remojarlas, pues sí está bien, pero es más tardado y todo eso. Yo les recomiendo que así lo hagan y quedan bastante bien. Van a ver al final cómo quedaron. Y ya después de limpiarlas, ahora sí toca lo más pesado de esto, acomodar las teclas. Y bueno, si ustedes las dejaron ya acomodadas en sí, pues no se van a tardar tanto. Pero si las dejaron así revueltas como yo, sí tienen que ir buscando las teclas. Al principio es un poquito difícil, claro, porque son bastantes teclas, pero conforme vas acomodándolas, sirve que te ayuda como desestrés acomodar las teclas, o sea, ir buscando. Es como un rompecabezas, la verdad, bastante divertido. Me gustó, la verdad, cómo fue el proceso de estar ahí
buscando la tecla que iba, el Alt, el Enter, todo eso. Estuvo muy divertido y les digo, sirve como relajación, antiestrés. Y así comencé a poner todas las teclas y pues al igual que al quitarlas son bastantes, al ponerlas pues también son las mismas, pero les digo, les da ese poquito más de tiempo de estarlas buscando entre todas las teclas. Y como pueden ver, aquí ya vamos a la mitad del teclado. Va quedando pues como debe de quedar. Deben de ver bien dónde van las teclas. Yo le tomé una foto pues para recordar cómo son las teclas. Y ustedes le pueden hacer lo mismo o pueden bajar una imagen de internet. Pero deben de tener una guía, claro, porque no se van a acordar. O al menos que sí, que tengan muy buena memoria. O sea, no hay tanto en qué perderse, ¿no? Las letras, la distribución de los números, todo va igual siempre, pero pues en algunos símbolos puede que sí tengan alguna dificultad. Yo por si acaso mejor le tomé una foto y así es como está quedando ya al final, y los dejo ya con estas tomas. Y bueno, espero que les haya gustado este video. No se olviden suscribirse, comentar, activar la campanita, y si lo pueden compartir se los agradecería bastante. Y espero que les haya servido este video y nos vemos en un próximo video. Hasta la próxima.